Acte 1 et scène première. Chimène, Elvire. Elvire, m'as-tu fait un rapport bien sincère? Ne déguises-tu rien de ce qu'a dit mon père? Tous mes sens à moi-même en sont encore charmés. Il estime Rodrigue autant que vous l'aimez, et si je ne m'abuse à lire dans son âme, il vous commandera de répondre à sa flamme. Dis-moi donc, je te prie, une seconde fois ce qui te fait juger qu'il approuve mon choix. Apprends-moi de nouveau quel espoir j'en dois prendre. Que t'a-t-il répondu sur la secrète brigue? Que font auprès de toi Don Sanche et Don Rodrigue? N'as-tu point trop fait voir quelle inégalité entre ces deux amants me penche d'un côté? Non, j'ai peint votre cœur dans une indifférence qui n'enfle d'aucun d'eux ni détruit l'espérance, et sans les voir d'un œil trop sévère ou trop doux, attend l'ordre d'un père à choisir un époux. Ce respect l'a ravi, sa bouche et son visage m'en ont donné sur l'heure un digne témoignage, et puisqu'il vous en faut encore faire un récit, voici d'eux et de vous ce qu'en hâte il m'a dit. Elle est dans le devoir. Don Rodrigue surtout n'a trait en son visage qui d'un homme de cœur ne soit la haute image, et sort d'une maison si féconde en guerriers, qu'ils y prennent naissance au milieu des lauriers. La valeur de son père en son temps sans pareil, tant qu'a duré sa force, a passé pour merveille, ses rides sur son front ont gravé ses exploits, et nous disent encore ce qu'il fut autrefois. Je me promets du fils ce que j'ai vu du père, et ma fille en un mot peut l'aimer et me plaire. Il allait au conseil, dont l'heure qui pressait à trancher ce discours qu'à peine il commençait, mais à ce peu de mots je crois que sa pensée entre vos deux amants n'est pas fort balancée. Le roi doit à son fils élire un gouverneur, et c'est lui que regarde un tel degré d'honneur. Ce choix n'est pas douteux, et sa rare vaillance ne peut souffrir qu'on craigne aucune concurrence. Comme ses hauts exploits le rendent sans égal, dans un espoir si juste, il sera sans rival. Et puisque Don Rodrigue a résolu son père au sortir du conseil à proposer l'affaire, je vous laisse à juger s'il prendra bien son temps, et si tous vos désirs seront bientôt contents. Il semble toutefois que mon âme troublée refuse cette joie et s'en trouve accablée. Un moment donne au sort des visages divers, et dans ce grand bonheur je crains un grand revers. Vous verrez cette crainte heureusement déçue. Allons, quoi qu'il en soit, en attendre l'issue. Scène 2. L'infante, Léonore, le page. Page, allez avertir Chimène de ma part, qu'aujourd'hui pour me voir elle attend un peu tard, et que mon amitié se plaint de sa paresse. Madame, chaque jour même désir vous presse, et dans son entretien je vous vois chaque jour demander en quel point se trouve son amour. Ce n'est pas sans sujet, je l'ai presque forcé à recevoir les traits dont son âme est blessée. Ainsi de ses amants ayant formé les chaînes, je dois prendre intérêt à voir finir leur peine. Madame, toutefois parmi leurs bons succès, vous montrez un chagrin qui va jusqu'à l'excès. Cet amour qui tous deux les comble d'allégresse fait-il de ce grand cœur la profonde tristesse, et ce grand intérêt que vous prenez pour eux, vous rend-il malheureuse alors qu'ils sont heureux? Mais je vais trop avant, et deviens indiscrète. Ma tristesse redouble à la tenir secrète. Écoute, écoute enfin comme j'ai combattu, écoute quels assauts bravent encore ma vertu. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Ce jeune cavalier, cet amant que je donne, je l'aime. Vous l'aimez? Mets la main sur mon cœur, et vois comme il se trouble au nom de son vainqueur, comme il le reconnaît. Pardonnez-moi, madame, si je sors du respect pour blâmer cette flamme. Une grande princesse à ce point s'oublier, que d'admettre en son cœur un simple cavalier. Et que dirait le roi? Que dirait la Castille? Vous souvient-il encore de qui vous êtes fille? Il m'en souvient si bien que j'épandrai mon sang, avant que je m'abaisse à démentir mon rang. Je te répondrai bien que dans les belles âmes, le seul mérite a droit de produire des flammes, et si ma passion cherchait à s'excuser, 1000 exemples fameux pourraient l'autoriser. Mais je n'en veux point suivre où ma gloire s'engage, la surprise des sens n'abat point mon courage, et je me dis toujours qu'étant fille de roi, tout autre qu'un monarque est indigne de moi. Quand je vis que mon cœur ne se pouvait défendre, moi-même je donnais ce que je n'osais prendre. Je mis au lieu de moi Chimène en ses liens, et j'allumais leur feu pour éteindre les miens.
Ne t'étonne donc plus si mon âme gênée avec impatience attend leur hyménée. Tu vois que mon repos en dépend aujourd'hui. Si l'amour vit d'espoir, il périt avec lui, c'est un feu qui s'éteint, faute de nourriture, et malgré la rigueur de ma triste aventure, si Chimène a jamais Rodrigue pour mari, mon espérance est morte, et mon esprit guéri. Je souffre cependant un tourment incroyable, jusques à cet hymen Rodrigue m'est aimable. Je vois avec chagrin que l'amour me contraigne à pousser des soupirs pour ce que je dédaigne. Je sens en deux parties mon esprit divisé. Si mon courage est haut, mon cœur est embrasé. Cet hymen m'est fatal. Je le crains et souhaite. Je n'ose en espérer qu'une joie imparfaite. Ma gloire et mon amour ont pour moi tant d'appât que je meurs s'il s'achève ou ne s'achève pas. Madame, après cela je n'ai rien à vous dire, sinon que de vos mots avec vous je soupire. Je vous blâmais tantôt, je vous plains à présent. Mais puisque dans un mal si doux et si cuisant, votre vertu combat et son charme et sa force, on repousse l'assaut, on rejette l'amorce, elle rendra le calme à vos esprits flottants. Espérez donc tout d'elle et du secours du temps. Espérez tout du ciel. Il a trop de justice pour laisser la vertu dans un si long supplice. Ma plus douce espérance est de perdre l'espoir. Par vos commandements, Chimène vous vient voir. Allez l'entretenir en cette galerie. Voulez-vous demeurer dedans, la rêverie? Non, je veux seulement, malgré mon déplaisir, remettre mon visage un peu plus à loisir. Je vous suis. Juste ciel, d'où j'attends mon remède, mais enfin quelques bornes au mal qui me possède, assure mon repos, assure mon honneur. Dans le bonheur d'autrui, je cherche mon bonheur, cet hyménée à trois. Également importe. D'un lien conjugal joindre ces deux amants, c'est briser tous mes fers et finir mes tourments. Mais je tarde un peu trop. Allons trouver Chimène, et par son entretien soulager notre peine. Scène 3. Le comte Don Diègue. Enfin vous l'emportez, et la faveur du roi vous élève en un rang qui n'était dû qu'à moi. Il vous fait gouverneur du prince de Castille. Cette marque d'honneur qu'il met dans ma famille montre à tous qu'il est juste et fait connaître assez qu'il sait récompenser les services passés. Pour grands que soient les rois, ils sont ce que nous sommes. Ils peuvent se tromper comme les autres hommes, et ce choix sert de preuve à tous les courtisans qu'ils savent mal payer les services. Présent. Ne parlons plus d'un choix dont votre esprit s'irrite. La faveur l'a pu faire autant que le mérite. Mais on doit ce respect au pouvoir absolu, de n'examiner rien quand un roi l'a voulu. À l'honneur qu'il m'a fait, ajoutez-en un autre. Joignons d'un sacré nœud ma maison à la vôtre. Vous n'avez qu'une fille, et moi je n'ai qu'un fils. Leur hymen nous peut rendre à jamais plus qu'amis. Faites-nous cette grâce, et l'acceptez pour gendre. À des partis plus hauts ce beau fils doit prétendre, et le nouvel éclat de votre dignité lui doit enfler le cœur d'une autre vanité. Exercez-la, monsieur, et gouvernez le prince, montrez-lui comme il faut régir une province, faire trembler partout les peuples sous sa loi, remplir les bons d'amour et les méchants d'effroi, joignez à ses vertus celles d'un capitaine, montrez-lui comme il faut s'endurcir à la peine, dans le métier de Mars se rendre sans égal, passer les jours entiers et les nuits à cheval, reposer tout armé, forcer une muraille, et ne devoir qu'à soi le gain d'une bataille. Instruisez-le d'exemple et rendez-le parfait, expliquant à ses yeux vos leçons par les faits. Pour s'instruire d'exemple, en dépit de l'envie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Là, dans un long tissu de belles actions, il verra comme il faut dompter des nations, attaquer une place, ordonner une armée, et sur de grands exploits bâtir sa renommée. Les exemples vivants sont d'un autre pouvoir. Un prince dans un livre apprend mal son devoir. Et qu'a fait après tout ce grand nombre d'années, que ne puisse égaler une de mes journées? Si vous fûtes vaillant, je le suis aujourd'hui, et ce bras du royaume est le plus ferme appui. Grenade et l'Aragon tremblent quand ce fer brille, mon nom sert de rempart à toute la Castille. Sans moi, vous passeriez bientôt sous d'autres lois, et vous auriez bientôt vos ennemis pour rois. Chaque jour, chaque instant, pour rehausser ma gloire, mets laurier sur laurier, victoire sur victoire.
Le prince à mes côtés ferait dans les combats l'essai de son courage, à l'ombre de mon bras. Il apprendrait à vaincre en me regardant faire, et pour répondre en hâte à son grand caractère, il verrait. Je le sais. Vous servez bien le roi. Je vous ai vu combattre et commander sous moi. Quand l'âge dans mes nerfs a fait couler sa glace, votre rare valeur a bien rempli ma place. Vous voyez toutefois qu'en cette concurrence, un monarque entre nous met quelques différences. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Qui l'a gagné sur vous l'avait mieux mérité. Qui peut mieux l'exercer en est bien le plus digne. En être refusé n'en est pas un bon signe. Vous l'avez eu par brigue, étant vieux courtisan. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Parlons-en mieux, le roi fait honneur à votre âge. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage. Et par là cet honneur n'était dû qu'à mon bras. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Ne le méritait pas. Moi, Vous. ton impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense. Il lui donne un soufflet. Don Diègue, mettant l'épée à la main. Achève et prends ma vie après un tel affront, le premier dont ma race ait vu rougir son front. Et que penses-tu faire avec tant de faiblesse? Ô Dieu! Ma force usée en ce besoin me laisse. Ton épée est à moi, mais tu serais trop vain si ce honteux trophée avait chargé ma main. Adieu, fais lire au prince, en dépit de l'envie, pour son instruction l'histoire de ta vie, d'un insolent discours ce juste châtiment ne lui servira pas d'un petit ornement. Scène 4. Don Diègue. Ô rage! Ô désespoir! Ô vieillesse ennemie! N'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras, qu'avec respect toute l'Espagne admire, mon bras qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois a fermi le trône de son roi, trahit donc ma querelle, et ne fait rien pour moi. Ô cruel souvenir de ma gloire passée! Œuvre de tant de jours en un jour effacé! Nouvelle dignité, fatale à mon bonheur! Précipice élevé d'où tombe mon honneur! Faut-il de votre éclat voir triompher le comte, et mourir sans vengeance, ou vivre dans la honte? Comte, sois de mon prince à présent gouverneur, ce haut rang n'admet point un homme sans honneur, et ton jaloux orgueil par cet affront insigne malgré le choix du roi m'en a su rendre indigne. Et toi, de mes exploits glorieux instrument, mais d'un corps tout de glace inutile ornement, fer, jadis tant à craindre, et qui, dans cette offense m'a servi de parade, et non pas de défense. Et toi, de mes exploits glorieux instrument, mais d'un corps tout de glace inutile ornement, fer, jadis tant à craindre, et qui dans cette offense m'a servi de parade, et non pas de défense. Va, quitte désormais le dernier des humains, passe, pour me venger en de meilleures mains. Scène V. Don Diègue, Don Rodrigue. Rodrigue, as-tu du cœur? Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Agréable colère, digne ressentiment à ma douleur bien doux. Je reconnais mon sang à ce noble courroux, ma jeunesse revit en cette ardeur si prompte. Viens mon fils, viens mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. Viens mon fils, viens mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? De quoi? D'un affront si cruel, qu'à l'honneur de tous deux il porte un coup mortel, d'un soufflet. L'insolent en eût perdu la vie, mais mon âge a trompé ma généreuse envie, et ce fer que mon bras ne peut plus soutenir, je le remets au tien pour venger et punir. Va contre un arrogant éprouver ton courage, ce n'est que dans le sang qu'on lave un tel outrage, meurs ou tue. Au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu tout couvert de sang et de poussière, porté par tous les froids dans une armée entière. J'ai vu par sa valeur 100 escadrons rompus, et pourtant dire encore quelque chose de plus.
plus que brave soldat, plus que grand capitaine, c'est. Au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu tout couvert de sang et de poussière, porté par tous les froids dans une armée entière. J'ai vu par sa valeur 100 escadrons rompus. Et pour t'en dire encore quelque chose de plus que brave soldat, plus que grand capitaine, c'est. De grâce, achevez. De grâce, achevez. Le père de Chimène. Le père de Chimène. Le. Ne réplique point, je connais ton amour, mais qui peut vivre infâme est indigne du jour. Plus l'offenseur est cher et plus grande est l'offense. Enfin tu sais l'affront, et tu tiens la vengeance, je ne te dis plus rien. Venge-moi, venge-toi, montre-toi digne fils d'un père tel que moi. Enfin tu sais l'affront, et tu tiens la vengeance, je ne te dis plus rien. Venge-moi, venge-toi, montre-toi digne fils d'un père tel que moi. Accablé des malheurs où le destin me range, je vais les déplorer. Va, cours, vole, et nous venge. Scène 6. Percé jusque au fond du cœur d'une atteinte imprévue aussi bien que mortelle, misérable vengeur d'une juste querelle et malheureux objet d'une injuste rigueur, je demeure immobile et mon âme, abattue, cède au coup qui me tue. Don Rodrigue. Si près de voir mon feu récompensé, ô Dieu! L'étrange peine! En cet affront, mon père est l'offensé, et l'offenseur le père de Chimène. Que je sens de rudes combats. Contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras. Réduite au triste choix ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme, des deux côtés mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine! Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie, tous mes plaisirs sont morts ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemi de mon plus grand bonheur, faire, qui cause ma peine, m'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma Chimène? Il vaut mieux courir au trépas, je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père, j'attire en me vengeant sa haine et sa colère, j'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle, et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir, tout redouble ma peine. Allons, mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison. Rechercher un trépas si mortel à ma gloire. Endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison. Respecter un amour dont mon âme égarée voit la perte assurée. Penser. Nom masculin au 17e pour penser. N'écoutons plus ce penser suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon bras, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat, ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance, et tout honteux d'avoir tant balancé, ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui mon père est l'offensé. Si l'offenseur est père de Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat, ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance, et tout honteux d'avoir tant balancé, ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui mon père est l'offensé. Si l'offenseur est père de Chimène.